Jampuijala RD block o khopjak Gulsadu kamini takhuk Roti Ranjan Debbarma, obo haino umor chakra wngwi thangkha, bwkhwnai phurbaikha, bo haste haphangni thani bata maya, obo haino bini year wngkha 75 year, obo haino haste haphangno kobokha, bata thwina nogo phano rwsidi hwnwi haste haphangno kok kwcharkha. O parani bumung tamo kwlaikha abo? Gulsadu para. Ponchayat khe? Khe block khe? Block, block. Emni nwng to omswk boyas umor wngjak, belai kheno nini yathek yak maya belai kheno ochol. Khe nwng tamni bagwi bata rok maya wngwi tongkha? Thwiya. Khe nono je bata rwnani hwnwi kunu nono rwkha. Office rwjak. Tamni bagwi rwjak? Khe nwng tabuk bata da manani muchung? Khe nwng tamo khe chai tongjak? Yak bo maya, yathek bo maya. Belai kheno dukhu. Kakani boyos? Bwswk wngkha boyos? 70, 75. 80 bosor na? Hwnkhe nwng autom nai kha, je nini omoni bagwi. Tabuk je nwng thongro kwlai tongo, obo hai yathek yak maya, nwng haphangni bisingtwi nwng tamo kok kwcharna muchung, nwng tamo kok sana muchung? Tini ni bumung tamo sini? Roti Ranjan. Tini ration card to rok tongkha. Tini nini bwsarok bai chini tong? Masa. Masa. Bini logi khe? Je sak hamnogo je thangmani doctor rok nono tamo hwnwi sa? Baire borok phaikhe naijak. Baire borok phaikhe naijak. Yang bai. Tei norok naijak. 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 Baire borok phaikhe naijak. Hamri mali hinwi simi. Khe nwng abo bo dalsa tei nwng bata bo maya ni dalsa. Khe nwng tabuk lukurokni thani nwng chubachu da nai? Chubachu obo hai hamano muchung. Chubachu.